Үтүө күннэн олох тосхойор уустуктарын киһи чэпчэкитик ылыннаҕына, хайдах эрэ инникитэ этэҥҥэ саҕыллар курдук. Бүгүн аһаҕастык биэриибитигэр төһө даҕаны доруобуйатыгар хааччахтаах буоллар бу олох очурдарыгар оҕустарбакка, санаатын түһэрбэккэ, спордунан уонна кэрэ эйгэтинэн дьарыктанан бу олоҕун күннэтэ киэргэтэр геройу биһиги сырдатыахпытын баҕарабыт. Ыалдьытым Саина Сивцева. Саина, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Тон эн биһикки билсиэххэ, уонна тон бу көрөөччүлэрбитигэр эмиэ билиһиннэриэххэ, хантан төрүттээххиний, ханна төрөөбүккүнүй, уонна билигин ханна тон үлэлээн, хамсаан олороҕунуй? Эсибирдэ үтүө күнүнэн мин аатым Саина Сивцева. Мин бэм төрөөбүтүм уонна улааппытым Дьокуускай куорат. Онно көрбөттөр, мөлтөхтүк көрөр оҕолор оскуолаларга үөрэммитим. 2016 сыллаахха бүтэрбитим. Ол кэнниттэн СУФУга историческай факультекка үөрэммитим. Бэйэм билим үөрэхпинэн история учуутала буолабын. Аха. Билигин буоллаҕына мин музейный комплекска «Россия моя история» үлэлиибин. Бу конкретно доруобуйаны хааччахтаах дьоннору кытта үлэлиибин. Мероприятие тэрийэбин. Оттон дьон доруобуйаны хааччахтаах эрэ буолбакка, Абыраларын кытта үлэлиибин тэҥҥэ. Мероприятие тэрийээччинэн, экскурсия тэрийээччинэн курдук буолабын. Онно мероприятиелары бэйэм ыытабын, ведущайдыыбын музейга. Ну, холобура, бу бэйэн кыһалҕан туһунан кыратык сырдаттахха, эн олох төрүөххүттэн көрбөккүн. Аха, мин төрүөхпүттэн ото олох мөлтөхтүк көрөбүн, диэххэ да сөп, кыратык көрөбүн. А так буолан оскуолаҕа шрифтан Брайля үөрэммитим мин. Аха, ити үрдүк үөрэхпэр даҕаны инник курдук үөрэммитим мин. Аха, правильно. Холобур, бу мин аҕам уонна убайым эмиэ инник мөлтөхтүк көрөллөр. Дьиэбитигэр былаана семьябытыгар маама эрэ үчүгэйдик көрөр. Бу туохха диэххэ оттон киһиэхэ билигин этэллэр дии, киһи бэйэтин ылыннаҕына, хайдах баарынан ылыннаҕына, инники суола чэпчэкитик саҕаллар диэн. Ити этэн аһарбытым курдук. Ити этиини кытта эн сөпсөһөҕүн дуо? Холобура, ханнык эрэ киһи бүгэн хаалыан сөп, бу мин доруобуйанан хааччахтаахпын, бу мин доруобай киһи буолбатахпын диэн холобура сытан хаалыан эмиэ сөп дии. Оннук. Оннук буолар. Эйиэхэ хайдах этэй? Миэхэ аха, оннук этэ. Оҕо эрдэхпинэ наар миэхэ туох диир этилэр? Үрдүк үөрэххэ кииримэ, кыайан уоҕа, наар миин барыта наар хата эрэ бүөлүү сылдьар курдук этилэр урут. Во-первых, бастатан туран дии сахалыы эттэххинэ ханна да ылбаттар эйин наар барытыгар ону кирэ хатыгын барытыгар отказтаан иһэллэр олох кыра оҕо эрдэхпиттэн ону өйдөөн хаалбытым иһэ ханна да биир да детсадка ылбаттар биир да кружокка иин ылбаттар дии онно наар ограниченнай буолан хаалаан оҕо эрдэхиттэн дии. Онно хаан инник доруобай оҕолор кытта кыттыһыма, ити доруобай оҕолор эн туспа эйгэҕэ сылдьаҕын, эн туспа эрэ сылдьахтааххын диэн курдук эрэ наар миэхэ ини хайдара тоҕо эрэ миэхэ инник кэлэрэ сатыыллар ээ өйдөбүл. Мин буоллаҕына хайдара тоҕо тоҕо эрэ хайдара бэйэбин наһаа да оннук буолбатах диибин. Мин ону-маны оҥоруохпун сөп ээ дьиҥэр дии саныыбын. Онтон оскуоланы бүтэрбитин кэннэ миэхэ хайда эрэ тан бэйэм наһаа замкнутый киһи буолбатахпын ээ. Бэйэм туох открытый соҕуспун, онно бэйэм оннук активный соҕуспун ээ. Онно хайда эрэ оскуола кэнниттэн туох баар суолларым барыта аһыллан кэлбиттэрэ курдук миэхэ. Барытыгар кыттыһан испитим, барытыгар онно-манна университекка активистка да этим, журналистиканан дьарыктанар этим. Онно хайда эрэ инбэлииппин да хайда эрэ умнаа испитим хайда эрэ. Бу студенный дьоммун. Аха, шрифтан брали это үөрмитим эрээри, хайда эрэ инбэлииппин вообще бээн диэбит этим. Онно былаана хайда эрэ барыта хатыыбын, бардыгар кыахтаахпын диэн. Онно билигин даана оннук курдук хайыһатыыбын. Бээн Оннук ылына хатыгын. Оннук ылына хатыгын бардын. Онтон бу эн олоҕун устата эйиэхэ хайдах сыһыаннаһаллар Хайдах сыһыаны эн билэн көрөн кэллин? Бэйэм була оҕо эрдэхпинэ биллэн турар сыһыан сыһыан олус куһаан этэ. Бу бэйэм хаастылаахтар оҕолор хайда эрэ кырата хордоон да ылааччылар, көрөр оҕолор. Дьиэм да дьыбы дьиэм аттытыгар дии мээчигинэн да барҕа эрилэр, көхсүбэр иһиллиир этилэр. Оннук да түгэннээхпин. Наар биир эйгэҕэ сылдьар этим. Онтон булаана бу университекка дьэ оо дьэ бу суола барыта арыллыбыта хайдах эрэ олох бэйэбэр бэйэбэр олох уверена баайта өшөйдөрүтүм бэйэбин ол иһин буоллаҕына билигин хайдах бу обществоҕа бэйэҥ көрдөрдөххүнэ наар инбэлииппин дьарыттаххына бэйэҥ кыбыстан дьарыттаххына инник позициялаахтаххына оннук буолан буолар буоллаачи онно оннук диэбэтэххинэ бэйэҕин кыдьыкты оннук буолар эбит хайдар эйиин эмиэ инник бэйэн тэҥнээх көрөр буолан хаалаллар ким да ол хайдара Итэҕэс курдук көрбөт. Аха, оннук ким да эйиин көрбөт буолан хаалар инник хайдара туура уратылаахын диэн. Ол ата эйгэ эмиэ дьайар буллаа дии. Эйгэ хайдах эйгэ аҕа сыдьаҕын даҕаны кинилэр сыһыаннара эмиэ оннук уларыйан иһэр Оннук буллаа оннук. дии. Онтон бу бэйэм эйигин кытта кэпсэтэн да олороммун, эйиитин хадыра маннык наһаа сылаас илгийэр диэбит курдук элэккэй баайы киһигин быһалаах. Ону хайдах бу маннык ыарахаттартан дьэ эн туохха диэххэ үһүттэн үтүө өрүтүгэр эн тардыстын? Хайдах оннук онно гыныахха сөбүй? Холобура, эн тугу сүбэлиэн этэй? Тугу сүбэлиэм этэй? Оттон бастатан туран былаана бэйэҕитин истин, онно туора дьону хаан да истимэн. Онно махтал, улахан махтал дьоммор буолуо дии. Бастатан туран аймахтарбар, дьоммор хаан да оннук имбэлиит оҕо диэн курдук ииппэтэхтэрэ. Хэп, онно аймахтарым эмиэ Эрэл санаатын ииттэхтэрэ дии. Аха. Онно дьон аймахтарым даҕаны эмиэ о папам мөлтөхтүк аҕам мөлтөхтүк көрөр дии. Папам аҕам мөлтөхтүк көрөр. Онно бу Сибирь папа бииргэ төрөөбүт убайа мөлтөхтүк көрөр. Бииник өлбөхтөрбүт, ол иһин буоллаҕына ким да уже инникке наадыйбат диир курдук. Ол иһин хайдэрэ бэйэм наһаа инни ханаабын. Ким да хаан да аһына миин хадьыбата хаама үшүө. Хаама куһааҕына оҕо эрдэхиттэн биир эмит көрбөт оҕо төрөөтөҕүнэ бары аһанан хайыылар буолааччы. Аһаналлар, хайыыллар. Наар барытын киниэхэ оҥорон биэрэллэр дии курдук да. Аха, ол иһин буолаана инник оҕо хайдара потребитель курдук буолаатан хаалар дии. Хороор миэхэ инник суох этэ. Ол иһин хайдара оннук курдук бэйэм улааппытым буолуо. Оччоҕуна аһаныман диэн эттин баһылаах. Саамай сөп. Аһаныман аһаныман хаандан оҕолору онно улаана тэҥнээх курдук оннук хайыахатын наада. Воспитание буолуон наада. Онто сайына эн кэрэ эйгэтигэр онно спортка хайда чугаһаабыккыный? Тугунан дьарыктаммыккыный? Мин дьарыктаным элбэх. Оттон үксүн үксүн былаан ырыанан дьарыктаммытым. Алексей Потапов студиятыгар Эйгэ диэн. Билигин да ол студия, ото студия буола да, урут студия этэ. Билигин буоллаҕына творческое объединение Эйгэ диэн. Ол буоллаҕына инклюзивный соҕус. Аҥаарынан доруобуйаны хааччахтаах дьоннор уонна аҥаарынан доруобай дьоннор. Аха. Онно бастаан ити 2017 сыллаахтан Алексей хомуйбута арааһынай дьоннор бары бар илэр. Онно онно дьыкна халаабыппыт, гастроллуу сылдьыбыппыт араас улуустарынан. Уонна бу эмиэ ырыа записьтаабытым. Олох санаа күрэһэ дии. Картык бу басар хаос. Уонна билин дааны Бассар соҕус диэн бу бэйэн темаҕар буллаа Бэйэн дии. темаҕар курдук. Тылгын иин бэйэн суруйдуун. Хуох тылбын бэйэн хуруйбатаам. Омук уола тыллара билин нохтохоон диэн быһалаахчы. Аха нохтохоон тыллара. Онно Алексей Потапов мелодията ономатыба диэххэ да. Бэйэн толороҕун. Бэйэм толоробун онно. Өссө соло толорор ырыалааххын дуу? Онно ырыаһыттар ырыалар буола бэйэм сольнай ырыам ини суох. Бу биир эрэ ырыалаахпын. Аха, тоҕо диэтэ кырдык уже арыый да улаатаммын ырыаттан кырдык туораабытым. Аха, кына баран бу Алексей Потапова кытта связька баарбын. Билигин Айар гастролларга ин сылдьар эбиккит дии? Гастролга сылдьааччыбыт аха, Ол туһунан улуустарынан. сырдата түсэрэ. Гастролга былаана Горный улууска, Маҕараска, Хатырыкка, то элбэх мыннык тохторго улуустарга сылдьыбыппыт. Онно гастролу сылдьыбыппыт. Отугунан бу студиятына быһытынан дии. Студияны дьырна дьыппыт. Бу туох диэн кэпсиэххэ эбэсэ? Хайдах холобура иһитэриллэн бараҕытый? Бэйбэҕитигэр хайдах көмөлөсүһэҕитий? Тобо үксүн бартан Алексейбыт оҥорор. Алексей самый главный тэрийээччибит. Бартан кини организационный моментынан барда кини бартан оҥорор. Барт хайыыбыт, репетициялыыбыт. Онно дьэ госну дьоҥҥо ырыаларбытын бэлэхтии дьэ барааччыбыт. Онтон улахан сыанаҕа тахсар, бу дьон иннигэр тахсан ыллыыр диэн хайдах эбитий? Наһаа үчүгэй. Мин оҕо эрдэхпиттэн выступайдыбын. Онно-манна ыллыыр этим, оҕо эрдэхпинэ. Международный конкурстарга кытта сылдьыбытым. Ол иһин буоллаҕына мин сценаны куттумаппын, публиканы куттумаппын. Ол иһин буоллаҕына билигин даже үлэбэр үлэлиир буоламмын мероприятием ыытабын дии. Бэйэм ведущийдыыбын. Ол иһин хайдах эрэ миэхэ онтукайым көмөлөһөр. Наоборот, мин публикаҕа оннук кыттарбын нааһа билибин дьиҥэр. Аны спордун туһунан ханнык көрүҥүнэн сөбүлээн дьарыктанаҕыный? Билигин буоллаҕына пауэрлифтинг самый главный. Олох уустук көрүҥнэргэ киирсэр Оннук курдук аха. Оттон мин дьиҥэр спорт оҕо эрдэхпиттэн баар. Сүүрүүгэ кыттар этим урут. Онтон буоллаҕына фитнес, силовой фитнеска дьарыктанан хаалаабытым. Бу здоровый дьоннор тэҥҥэ дии. Онно улаана ол кэнниттэн кроссфитка көспүтүм. Онно ол кэнниттэн дьэ уже пауэрлифтиҥҥэ кэлбитим. Хайдара Кроссфит эмиэ уустук көрүҥнэргэ киирсэр. Оннук. Аха. Киһи кыайбата туох да инник хуох эбит. Киһи барытын кыайар эбит санаатым. Барытын физически тулуйар, аны кыайар эбиппин санаатым бэйэбин. Хас сыл дьарыктанныҥ? Мин бу это фитнес кроссфит отон сыл курдук буола да. Онтон буоллаҕына пауэрлифтиҥҥа бу сыл буолан эрэр. Аха, то аха. Хайдах эбитий киһи туохха эмит ситиһиигэ кэлиэн сөп эбит да? Оннук. Ото быйыл Россия Россия кыттан көрбүтүм. Пауэрлифтиҥҥа да? Пауэрлифтиҥҥа. Манна Дьокуускайга ааспыта. Төрдүс миэстэ буолбутум, хомойуох иһин. А так буолан республикаҕа эмиэ кыттааччыбын, бастааччыбын. Бу соторутаата эмиэ бу инбэлииттэр киэнэ буолбатах ээ. Мудро дьон киниэр бэйэм боруобалаан көрбүтүм. Открытый турнир по становой тяге буолбута. Онно буоллаҕына үһүс Бу миэстэ. соторутаата буолбута дии. Соторутаата буолбута. Аҕыйах Сталь хонуктаата. баһа клуб хайаабыта дии. Онно буоллаҕына үһүс миэстэ буолбут. Олох үчүгэй ситиһиини, көрдөрүүнү ситиспит эбиккин маладьыас, уустук Махтал. баайы туохха киһи тугун наһаа эрэйэр дии. Концентрациятын холобура да, Оннук. уонна эппиэтинэһин. Ону холобура эн бу үлэҕин кытта хайдах дьүөрэлиигиний? Үлэм кытта аһаа хайыыбын. Холобур бу дьарыкпыт буоллаҕына киэһэ үлэн чааһа кэнниттэн буолар. Ол иһин спокойно киһи дьарыктанан сөп диye курдук. Бэйэн тренердааххын? Тренердаахпын. Степанов Аркадий Валерьевич, старший тренер России буолар. Өссө ханнык сыалы туруораҕыный? Киһи киһиттэн сыалтан сыалга олорор буоллаҕына, били туох эрэ туохтаах дьэ кынаттаах курдук буолар. Аны курдук. Аны улааны аныгыскы ыһылга табыллар буоллаҕына кандидат мастера спорта нормативын толорон көрөмүтэ пауэрлифтиҥҥа. Ол бир мен хандара астынабын эһэбилибин ыарахан ыйааһыны көтөҕөргө. Ол хандара эми эһэбилибин ити дьарыкпын. Дьэ бу бэйэм дьарыкпын буллум дьаһанаатым. Аны былаана холура күннээҕи түбүгүн, былаанын эйиэхэ хайдах ааһарый холура бу турдуун, үлэҕэр бардын, дьэ итинник холобура доруобай киһи былаанын кытта бу маннык дьүөрэлэһэр дуу, туох эмит уратылаах дуу, уратыта суох дуу, холоро ас астыырга баҕар эрэйи көрөрүм буолуо. Суох. Тэҥ. Барыта тэҥ. Туох уратыта суох. Эмиэ инник же турабын, үлэбэр барабын, бэйэм бэйэм барабын, онтон дьарыкпар барабын. Бэйэм ас астыыммыт туох да ыарахана суох. Бэйэм ханна эрэ көтөн кэлэбин диэххэ да сөп. Бэйэм Россиянан да, тугунан Европанан да бэйэм баран кэлэбин. Көтөн кэлэбин отпуск киин кэмигэр холобур. Соҕотоҕун. Соҕотоҕун. Европа биир сыл үөрмүтүм. 5 сыл? Биир сыл. Биир сыл. Бу манна селфоны билэрим бараммын Чехия биир сыл үөрмүтүм. Туох обменынан дуу эбэтэр бэйэн барааччытын дуу? Грантовай тугунан да? Грантовай курдук үөрэххэ киирбитим. Туох магистратура туттарсаарыбын Чехияҕа барбытым. Чешскэй тылы үөрэтэ сылдьыбытым. Онно Влана Карлов университекка Прагаҕа киирбитим. Эмиэ бу история өттүнэн. Кынан баран как раз мин сүрбэ биир сүрбэ икки сыллаахха кэмнэритилэ дии хаам ыарахан сүрбэ икки сылбыт. Аха бу буолбутугар СВО буолбутугар былаана наһаа ыарахан буолан хаалбыта. Онно сылдьарга. Олен былаана тэҥнэн кэлбит. Тэҥнэн кэлэргэ санаммытын. Оччоҕуна эмиэ история салаатынан бара сылдьыбытын. Аха. Атын дойдуга ол оннук холобура киһи соҕотох бу холобура көрөргө ыарырҕатар киһиэхэ Уустук буолбатах эбит, да? Устуктардаах. Мгм. Аһа, устуктардаах. Үөрэххэ да уустук, наһаа уустуктардаах этэ миэхэ. Мгм. Хайда эрэ, это бу тылы үөрэппиппэр бытан чэпчэки буолбута, ол туох маннык ньуччалыы поговорка баар дии, язык до Киева доведет. Мгм. Ол иһин буоллаҕына оннук курдук мин наһаа хаҥалаахпын бээ. Мгм. Ол иһин буоллаҕына тылым миэхэ көмөлөһөр. Алдьархайдык дьону кэпсэтэн, хайаан барытын ыйыталаһан бэйэм иһитчэбин дии курдук. Мгм. Мгм. А так үөрэнэргэ, конечно, кырдык ыарахан оҕус Тоҕо диэтэр, туох да бу көрбөх киһиэхэ үөрэнэргэ шрифтан Брайля туох да условия суох этэ. Мгм. Оннук условиялаах үөрэх кыһалара аҕыйахтара да буолуо билигин, мин саныахпар. Аа, то аһаа Просто эрдэттэн иһэриттэххинэ, баҕар ким эрэ эйиэхэ утары бардаҕына эрэ табылнаана инник эрэ буола иһэр. Мгм. Миэхэ хомуйуох иһин ким да утары барбатаҕа онно. Мгм. Олен буоллаҕына манна бытан еще сыанаах эппитэ Мгм. санаата. Россияҕа Олен Россия тэҥнэ кэлбитим. Мгм. Онтон билигин туох тэкэскиллээх сыаллары-соруктары туруораҕыный бээҕэр? Бэйэбэр билигин ханна эрэ Тугу ситиһиэххин баҕараҕыный? тугу ситиһиэхпин баарабын дии. Бэйэм дьыалабын арыйыахпын баарабын. М. Мгм. Мгм. Тоҕо диэтэр Оттон хайыахпын, хамсаныахпын дальше надо, надо миэхэ. Музейга үлэлиибин, конечно, үлэлиибин, сөбүлүүбүн. Гынан баран эссе дальше эбии барыахпын наада. Бэйэм дьыаланы арынан, дьиэлэнэн, уотунан бэйэм уже туспа олохтоох буолуохпун наада дии. Мгм. Улахан киһи быһыытынан. Ол иһин онтукайбын көрүнүөхпүн наада билиҥҥи кэмҥэ дии санаатым. Мгм. Антон Чөбө сыллары туруорар эбиккин. Оттон баҕа санаан барыта туолуон баҕарабыт. Ити музей өттүнэн ыйытыахпын баҕарабын. Билигин холобура үгүс өттө мультимедийнэй Аха, дии. Ону мультимедийнэй. холобура эн хайдах үлэлии-хамсыы сылдьаҕыный? Сорох туох эмит уустуктар баар буолан ылаллар дуу, тирээн кэлэр дуу, суох дуу холобура. Аха. Барыта компьютер нөҥүө, барыта мультимедийнай. Компьютер кытта үлэлииргэ туох да ыарахан суох. Билигин көрбөттөргө егин раз программалар бааллар. Голосовой баара буолар аскыта. Голосовой, аха, тохтор баал, программалар бааллар, Jobs Voice, Voice Over да. Телефонга да бааллар, компьютерга да бааллар. Ол иһин шрифт улаатыннарыахха да хэп, ол иһин ол проблема буолбутах. Билиҥҥи үйэҕэ эдэр ыччаттарга дии. Онтон буоллаҕына мультимедийнай дии. Мультимедийнай аһаа, бу конечно көрбөт дьоҥҥо уустуктардаах буолар. Ыкканам аһаа барта барта сурук, уруһуй буоллаа дии. Ол иһин кыайан экскурсия холобур бэйэм ылбаппын. Ол иһин буолаа мин тэрийээччи эрэ быһыытынан буолабын. Аа, мероприятиены билэнниир уже, конечно, атын хоҕос. Ол иһин туох ол өттүнэн мин бу как раз дьону доруобуйаны хааччахтаах дьону кытта үлэлэһэбин дии. Ол иһин былаан бу доступность өттүнэн билигин бу активно үлэлээн киирэн барыппыт музейга холобур. Хайдах бу көрбөт дьоҥҥо доступный буоллун гына, истибэт дьоҥҥо доступный буоллун гына, оттон бу кэлээскэн олорор дьоҥҥо холобур условиябыт баар. Ол иһин былаана кэлин музейбытыгар туох баар кыахпытынан көрдөрүөхпүт, хайыахпыт, условия оҥорон оҥоруохпут. Билигин эһиги кэккэҕитигэр холобура бу маннык көрбөт киһи төһө элбэҕий, онно бу түмсүүгүт, сообществоҕыт хайдаҕый, бэйэ-бэйэҕитигэр хайдах маннык көмөлөһөҕүтүй? Бу хараана мөлтөх дьону кытта үксүн Алексей Потаповка билигин да көмөлөһөр. Бэйэтэ бу хараана мөлтөхтүк көрөөччү. Ол иһин буоллаҕына бэйэтин дьонун алдьархайдык поддержкалыыр, хайыыр, ыллатар, били хаҥа ансамбллаах. Онно наар биһи айылҕаҕа тахсабыт, кини бэйэтэ тэрийэрти. Барыта айылҕаҕа тахсабыт, сынньанабыт, бары тэҥҥэ бииргэ костюрга гитаралаан, кэнсиэрдээн, бэйэ-бэйэбитигэр аппаратуралаах тахсан олох Хайын аайы ханна оттон Мырылаҕа сынньанан кэлэбит. Онно то Алексей Потаповка улахан махтал. Ол өттүнэн. А так былаана эдэр ыччаттар конкретно эттэххинэ бу спортка эрэ буола түмсэрбит буолуо. Онно да бу бэйэ табаарыстар эрэ буолуо. Так улахан тура түмсэр диэн тэрилтэ диэн. Наһаа уох. Онтон көрбөт буолуу бу доруобуйаҕа ити хайысхаҕа итэҕэстээх буолуу диэн бу үксэ барыта хаанынан бэриллэр дуу эбэтэр кэнники бу туох диэххэ сөбүй оттон экология даҕаны мөлтөөн оннук оҕолор баар буолаллар дуу ити туһунан иин бэйэн толкуйдаан ылааччыгын дуу тоҕо бу көрбөт дьон оҕо элбэҕий диэҥҥэ Ой, ото инбэлиит оҕо уопсайынан ырааһынай ыарыылаах наһаа элбээтэ дии. Бу бүтэһик сылларга. Оттон биллэн турар бу экологиябыт мөлтөх да буолуо. Онно бу баҕар хааммыт бу саха дьоно биһи аҕыйахпыт буоллаҕа дии. Баар туох эрэ биир ырааҕынан ким эрэ кимиэхэ аймах да буолуон дэсэпти ол иһин биир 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 улууска биир дэриэбинтэ холобур кэргэн таххаргайын туох буолуон сөп тоннукту онтон туора итэҕэс аха баҕар туора генетическай маннык биир несовместимость курдук буолан сөп аха оннук буолан сөп холобур онтон аха экологиябыт уна аспыт да билигин наһаа үчүгэй суох буоллаҕа ол иһин буоллаҕына онтугубут эмиэ дьахайдык биэрэрэ буолар мин санаабар Сөп, онтон холобура дьиэ кэргэнин туһунан өссө тугу сырдатыан этэй? Бу бииргэ төрөөбүт иккиэбит диэтин дии. Иккиэбит аһаа. Эн билигин холобура дьоҥҥуттан туспа барбытын дуу? Холобура эбэтэр бииргэ олороҕут дуу? Аһаа, биһи бары оттон билигин бииргэ олоробут. Тоҕо диэтэр билигин бээт билээт дьиэҕэ сыаната олус үрдүк. Онно биирдэ тохто холобур биһиэхэ инбэлииттэргэ тохто льгота суох. Тохто ол өттүнэн. Ол иһин буолан хайдах даҕаны билигин инник улахан быраһыаҥҥа холобур дьиэбит дьиэ атылаһар суох. Ол иһин буоллаҕына пока бары бииргэ олоробут. Мин убайым эмиэ мөлтөхтүк көрөөччү. Эмиэ үлэлиир даҕаны. Эмиэ биһиэхэ ол инник санаан көрдөххүнэ ким да кэлин атыласпат инник дьиэбит. Сайына онтон бу холоро бу сааскар диэри эн хаһан эмит холобура бу уйулҕаһыт психолог ийин өҥөтүнэн туһана сылдьыбытын дуу холобура бу талбыт суолун сөпкө баран иһэр дуу диэн эбэтэр буллаҕына бу холобура санааҕын бөҕөргөтөн диэн дуу оннук иһин баар этэ дуу суох этэ дуу Психологка суох хаан да сылдьыбатаҕым, сылдьар санаам да суох чиһинэ эттэххинэ. Мин бэйэм психологпын кыратык бэйэм толкуйдаа да хайаа да диим. Сүрэххин иһит. Онтон буоллаҕына Сүрэххин истэҕин. Сүрэхпин истэбин үксүн аһаа. Ол иһин наһаа итэҕэйбэппин инниккэ. Бэйэм суолбунан, бэйэм өйбүнэн баран иһэбин. Арай бу кэпсэтэ олорон иһиттэхпинэ, эн дьоҥҥо бэйэҥ көмөлөһүөххүн сөп эбит. Ол туһунан иин толкуйдаабатаҕын. Толкуйдуу, толкуйдуубун. Толкуйдуубун дьиҥэр онно тугу эрэ сөбүлээн биэрэбин, көмөлөһө сатыыбын, бэйэм бу онно-манна айынныыбын, хайыыбын дии холобур дии. Дьон тугунан туһанарын, хайдах туһанарын өлбөҕө билбэт эбит дии. Тугу эрэ льготалары оннук-маннык дии. Араастар бааллар дьиҥэр. Россия үрдүнэн ону ылаана бэйэм на своем опыте диэн курдук хайыыбын дьоҥҥо наар көмөлөһө сатыыбын. Бу бу билиҥҥи үлэм даҕаны хайыы сатыыбын дии. Дьону таһартыы сатыыбын, кытыннара сатыыбын, музейбытыгар активно кэлин хайаан мин көмөлөһөн биэриэм барытыгар. Так отон көмөлөһө хайыахпын дьоҥҥо көмөлөһөн баарабын. Бэйэн дьыалаҕын бу маннык холобура бу өттүнэн эмиэ хайыаххын сөп эбит дии. Хайаан даҕаны ол дьыалаҕар бэйэн кыттыһыаххын наада эбит диэн хайдара мин толкуйдаатым. Инник туора көмөлөһөр, сүбэлиир киин курдук дуу арыйдаххына Это ол үксүн благотворительный хаос буолан сөп дии. Мин былаана буолуон арыы сөп аха мин арыы предпринимательскай хаос арыы тура атын дьыала арыы хаччылаах дьыала да диэхэ да Материальнай өттүнэн материальнай өттүнэн хайыахпын баарабын. Бэйэбэр бэйэбин да олохпун оҥостуохпун наада бастатан туран билигин. То ол быһыгар, конечно, дьоҥҥо көмөлөөхпүн сөп. Онтон былаана бэйэм билигин үчүгдүк хайдах бэйэбэр дальше олорорго бэйэбин хайыахпын көмөлөөхпүн наада бастатан туран. Бэйэр бэйэм бэйэҕэр көмөлөстөххүнэ ким да көмөлөсөп буоллаа дии. Оннук. Оннуттан биэрибит түмүктэнэн эрэр. Көрөөччүлэргэ туох баҕа санааҕын тириэрдэн этэй? То бу биригэ уже эрдэттэн эппитим. Бастатан туран бэйэҕитин истиҥ. Тугу баҕарыгытын, тугу гыныаххытын баҕарыгытын. Онно кыбыстыбакка, куттаммакка, главное куттаммакка баран иһин бэйэт сылгытыгар. Сайына, эн баҕа санааларын барыта туолуохтарын баҕарабыт. Наһаа үчүгэй күүстээх санаалары, баҕа санаалары туруорунар эбиккин. Ол онно кыайыылаах-хотуулаах тиийэргэр. Чахчы биһиги бу ыалдьыппыт эппитин курдук сүрэххитин истин уонна өскөтүн дьиэ кэргэҥҥэ кыра ыалдьар оҕо баар буоллаҕына кыратыттан аһыммакка бу бэйэтигэр күүстээх сыалы туруорарга үөрэтэрэ ордук эбит диэн төрөппүттэргэ сүбэ быһыытынан этэбит. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаан, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.